Laksit ka dito, kamusta ti pa nagsagsagana tayo met para ititan open mo? We are very pleased to inform everyone that we are on the right track and on the right schedule. Kasi nga po, just despite iti kaadung aktibidades nga pakakumkuman iti syudad, ket naalibtak ken very patient, ken nagaget netlat ta iti amin-amin nga tumultulong iti city government nga mangi preparar pay kadeti mesa nga antisiparan nga aktibidad iti probinsyatelo, which is the Tanok Ilocano Festival of Festivals. We are very happy and excited po because it's a comeback for Lawag Amutayumet nga iti nakalabas ket saan nga nakapag-entry iti syudad iso nga mariknamin at apo iti kinagagar aglalo digiti Lawagenyo na itatag ket adamet lang tsiran tayo. And on the part of the city government, we are really giving also our very best and trying very hard apo to reciprocate DJ nga kinagagar digiti kalugaran tayo nga Tagalawag by of course preparing and at the same time mangisagana pay ka DJ presentation tayo nga napintas met nga talaga taan antisiparan iti kaadwan ng nangruna digiti Tagalawag.